Kinisou, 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 kinisou chapur. Thank you very much. Nouch ena pwan auchean fopun. Faiweita no ua Pinky. Sanin. Sanin. Kinisou chapur ngonuk. Ina io kera nouno, Santa me Danny. Omusano, met ena? Iwe, eisike ina io Santa we me Danny, ewe kera. Ewer, ewer. Iei ina rette. Okay, okay. Iwe kinisou chapur pwan mwareiti Kot pwe sia pwan tongeni fellowship fengen non ei pwinin. Iei ia Friday night me nemen kuwamei, chok pwan apasa fan iten nouch kei me ion pwan fiuni nouch ei video mwirin ach ei worship nge repwe pwan sinei ach ei time si chufengen non. Ekkan ach neighbor, Pinky me. Uncle Piun era nge nom, ekkera nge nom Denver, nge i. O kich chok. Si chok neighbor fengen chok. Kich chok ekkewe neighbor. Na kanapus. Teitei fai sipwe. Ie, ie. Ekkan nge repwe mochen. Okay. Sipwe no ngawan. Iwe. Okay. Eri repwe toro. Tell them to come in, I'll approve them. Kas, kemi send ngeni ena link. Okay. Ina mecheres. Chewe, nengin re kan na teitei. Osesen. Ek, ioran tawi sine porukua. Neto ioran ten ka sine TikTok. Ei, apasa wete, nemeni ite fokkun aiti kemi TikTok, e. Pwata ka era ite ngawak, ewe, ousipwe ne fen challenge. Pinky me chienan, ngang me uncle, iwe me pwan me chienom. Ina, pwan me TikTok push up, workout me, netekan. Ama, iei use mokurer. Ina tonong nge, achema nge na connection, ina pwe ne tonong. Ka proof. Eri kiti mwi sa kiti na pwan tonong. Pwata mi fat are pwe chok koro won Facebook ika Messenger. Iwe, ka tonong. Are kopwe proof. Ina we pitch won ne computer. Me pwe kara tongeni kewa kuner. But I'm not getting anything at all on my computer. I don't see them. Oh, yes, right now I could see them. Hi, Jenna. Hi, Jenny. Oh my God. Oh, ami tiri no ira, ika ami mute. Oh, there it is. All right. Oh, okay. I'm so sorry. No problem, no problem. Glad to have you guys. Yes, glad to have you guys too. Our song will be Hide Me Now. We don't have any instrument with us. I'm gonna start? Yeah. Okay. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the ground. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Thank you. Oh, kinisou, kinisou. Thank you guys very much for blessing us with your wonderful talents and with that beautiful music. Thank you. It's good to hear from you guys again. It's good to hear from you. Yes, it's been a while. What is it? 3 weeks now? 2 years. Okay. Mi wor chienach kei re kan pwan fitikich. On my screen. So it's to my left, below, first one below Daylin is my sister-in-law, Pinky. Ir seni Denver, me anan niece. Hi. Ir seni Denver, iwe ir, we're just neighbors here in the quarantine motels. Oh, yeah. Must be nice. I went and I visited their church in Denver, where they are very welcoming. And I felt so nervous. I even told the whole audience that I was having goosebumps and that I was really nervous because of their, you know, warm welcome to me. Aw. Very sincere brothers and sisters in Christ. You know, God looks at the heart. Yes. Iwe, ua men aucheani ei fansoun pwe upwe pwan introduce-ini pwan this man right here next to me. As you guys can see, he's old, but I'm more handsome. Just for your information. He disagrees. He doesn't agree. He's jealous. Don't worry. You're still handsome. Oh. If, just for you guys to know that this is my uncle, my dad's brother. My number two, second to the last, or your third? Yeah, second. He's second to the last. So we're almost the same age. Oh, you can see he's still very young. What's his name? Itan Uncle Pioneer. Do you guys know that young man that sings around the island on Guam? Ewe dirty fat. Yeah. So this is, That's his dad? Yes, this is his dad. Oh my. I'm a fan of DeFatson. Big fan. Hey, hey. Hey, control it right there, girl. We're here to praise God, not to express our Yeah. Jokes aside, jokes aside, but yes, it's a blessing to have Sister Pinky and her nephew with us, and also Uncle Pioneer. So last night we were in the book of Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. But tonight I would like to invite you to go to, if you have your Bibles, go to the book of Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. Teitei mi sipwe ika a noumi Bible, ouse mochen Bible Chuuk kopwe kan anisi ngenikich ena puken Ipru sopun 10. Ipru. Ipru sopun 10. Ipru sopun 10. Iwe usun ngang ua nengeni nge sipwe kuf ren Sister Pinky pun a fen nom won. O, sipwe ese kuna. Ewer, Ipru sopun 10. Ipru sopun 10. Sipwe no ngeni puken Ipru, Ipru sopun 10. Ipru a nom non na New Testament. Akkom mwen James. Is Hebrew Hebrew in Chuukese? Ewer. Oh. Unusen chapter. Sipwe achocho ngeni. Okay, let's see how many. Fitu. Oh. Eto 39. 39. 39, let's see. One, two, three, four, five. Okay. Divided by 39. That's one person, yeah, but at least 12 verses. At least 12 verses or 15. 12 times 4. Well, 12 times 3, it's already 14. 14. Okay, let's just do it this way. Teitei. So I'm going according to the order of my screen. We have Teitei. So what's a couple of wokisin ngeni 10. Pinky, a pwan wokisin 11 ngeni 20. And then Jainik from 20 to 30. And then I will read from 31 to 39. Is that fair with everybody? Oi. Okay. Yeah. Teitei, kopwe akkom poputani Ipru sopun 10, poputa won wokisin 1 ngeni 10. Ipru sopun 10, wokisin 1 ngeni 10. A apasa: Ewe annukun chon Jus ese pwarata wesetan unusochun ekkewe mettoch mi murinno repwe wareto. Nge a chok aiti ngenikich mi osur. Fan ewe annuk ra asorata kewe chok asor iteitenier feinfeino. Iwe epwe ifa usun ewe annuk an epwe tongeni aunusochuno ir ekkewe repwe feino ren Kot? Ika ekkewe aramas mi pin ngeni Kot ra fokkun nimenimochuno seni ar tipis. Resap chiwen mefi ar tipis, iwe ekkewe asor meinisin repwene kouno. Non ei sokkun ekkewe asor mi fis iteiten ier ra chok achema ngeni aramas ar kewe tipis. Pwe chan ekkewe niemwanin kou me sike rese tongeni amorano tipisin aramas. Ren ei popun, fansoun Kraist epwene feitiw won fonufan a apasa ngeni Kot, kose mochen ekkewe asor me niffang, nge ka fen amonnata ei inis fan asengesin. Kose pwapwa ren ekkewe man ra kini unusei won ewe antare, are ren ar kewe asor fan iten tipis. Iwe ua apasa, ai Kot, ngang ei, upwe fori netipom usun a makketiw usun non ewe puken annuk. A akkom apasa, kose mochen o kose pwan pwapwa ren ekkewe asor mi niffang, are ren ekkewe man ra keni won ewe antare, o ekkewe asor fan iten tipis. A apasa ei, inamwo ika ra asorata ekkewe sokkun asor mi fich ngeni emon. Iwe a apasa, ai Kot, ngang ei, upwe fori netipom. Iwe Kot a amorano ekkewe asor mi mes meinisin. Iwe epwe siwini ngeni an Kraist we asor. Pokiten Jises Kraist a fori netipen Kot, iwe kich meinisin sia nimenimochuno seni tipis fansoun a asorata pwisin inisin fan ei chok. Amen. Wokisin 11 a apasa fiti. Ekkewe souasor meinisin ra fori ar angang iteiten ran o eani asor ekkewe chok sokkun asor fan chommong. Nge ekkei asor resap tongeni amorano an aramas tipis. Nge Kraist a eani eu chok asor fan iten tipis, eu asor mi manaman tori feinfeino chok. Mwirin a mottiw ne peniefichin Kot. Seni ena fansoun a weweiti, a witiwiti tori Kot epwe anomu chon oputan pwe repwe nenien pun pechen. Pun ren ei chok asor a unusochuno chokkewe meinisin mi kuna nimoch seni ar tipis tori feinfeino chok. Iwe pwan ewe Ngun mi Fel a pwarata ngenikich usun ei. A akkowen apasa, iei ewe pwon upwe fori ngenir non ekkewe ran repwe feito iei anon ewe Samon. Upwe atononga ai kewe annuk non nenuker o makkeretiw non netiper. Mwirin a apasa, ngang usap chiwen chechemeni ar kewe tipis me foffor mi ngau. Iei minne nupwen ar repwe tipis, nupwen ar kewe tipis a musono, esap chiwen wor namoten an emon an epwe fis asoren omusomusen tipis. Iei minne ami pwi kana, ousap fokkun wor och minne epwe epetikich ach sipwe tonong non ewe neni mi unusen pin ren chon Jises. I a suki ngenikich efoch chan mi fo, efoch chan mi manau, mi pwereno pekinon ewe chech makaku, wewen iei pwisin inisin. All right, Jainik from 21 to 30. Hebrews chapter 10, verse 21 till 30. And Hebrews is in the New Testament. Oh, okay. Page fite ena, teiti, no, no. 391. 391 in the New Testament. New Testament. You're muted. Your phone is muted. Verse 21? Yes, 21 to 30. Okay. Mi wor rech aramas, o, rech emon souasor mi nap, mi nap. I mi nemeni emon Kot we. Iwe sipwe feino ngeni Kot ren netip mi ennet me nukun, ren netip mi nimenimoch seni ekiek mi ngaw. O anisi, I don't know how to say that word. Mi toto non konik. Toto non konik. Mi nimenimoch. Sipwe kamochunuku ach ewe epinukunuk annim pun kich mi tongeni nuku pwe Kot epwe apwonueta an pwon. Sipwe ekieki fengenikich ach sipwe aninis fengen o tong fengen pwan fofforoch fengen. Sisap achanu ne mwich fengen non oren, how do we say that? Oh. Oreniach. Oreniach usun ekkoch ra fori. Nge sipwe anapano ach kapasen apochokuna fengeni netipach. Pun oua sinei pwe ranin ewe Samon a arapoto. Pwe ika kich mi chiwen chok mochen fori tipis mwirin ach sia sinei minne mi ennet, iwe ese fakkun wor pwan ewe asor a tongeni anuonuochukich seni ekkewe tipis. Iwe nge ese wor och mettoch sipwe tongeni fori, sipwe chok nuokus ne weweiti ewe kapung epwe wareto. O pwan ewe ekiek mi aniwini epwe nireno ekkewe mi u ngeni Kot. Iwe mwirin ruemon are unumon chon pwarata ra anetata tipisin emon mi pwarata, iwe anukunukun Moses ewe chon tipis esap mi kuna umoumoch, nge epwe chok ninnino. Iwe ifa usun ami ekiek usun ewe emon mi oput noun Kot ewe, ewe mi emine, nimengaua chachan an Kot, ewe etip mi fen anuochu i seni tipis, ewe mi kapas mi ngaw usun ewe ngungun chen? Epwe ifa me watten ewe riaffou epwe angei? Pwe sia fen sinei ion a apasa, ngang upwe fokkun apungu ekkewe chon tipis, upwe fokkun niwin ngenir. Iwe sia pwan sinei ion a apasa ewe Samon epwe apungu noun kewe aramas. Do I read 31? Amen, amen. Ngeni chok wokisin 30. So I'll read from 31 to the end. Iwe, a men fokkun eniweniw ach turunong nepoun ewe Kot mi manau. Oupwe chechemeni minne a fis ngenikemi me nom. Non ekkewe ran mwirin an Kot saram a tin non ami, oua kuna chommong sokkun riaffou, nge ousap kuf non ekkewe weires oua tonong non. Fan ekkoch oua kuna turunufas me riaffou mwen mesen aramas. Nge pwan fan ekkoch oua chiechi ngeni chokkewe mi tonong non ekkei sokkun riaffou. Oua tongasini chokkewe mi nom non imwen fotek. Nge nupwen ra angei pisekimi meinisin fan pochokun, oua nikit ngenir fan pwapwa. Pun oua sinei pwe oua chen Oua chiwen ani och mi murinno seni, epwe nonnomono tori feinfeino chok. Ousap poutano ami apinukoch, pun epwe atoto ngenikemi eu niwin mi watte. Oupwe fokkun nikitu pwe oupwe fori netipen Kot, o angei minne a ani pwon. Pun a mak non ekkewe taropwe mi pin: Ekis chok fansoun mwirin, atewe epwe feito, epwe war, esap mang. Ekkewe chon pung repwe manau ren ar nuku Kot. Nge are emon nei repwe niwinsefan, ngang usap pwapwaiti. Nge kich sisap eti chokkewe mi niwinsefan o pwan mwanino, pwe sia eti chokkewe mi nuku o kuna manau. Iwe, as usual, ren ach already ren ach worship online, ititin ach fori, iwe upwe kan call out ika kori emon me neich, iwe ifa, anongonong won ekkei fitu kapas eis sipwe kan wanong nefinach, iwe sia pwisin me express-ini what we learn from seni ei wokisin. Iwe, in the same order, ngang upwe akkom pwan ngeni Teitei, mwirin feitiw won Pinky, iwe a feitiw won Jenik, iwe a me akkom piu. Iwe, Teitei, menni wokisin me non ei sopun ke sani ke stand out ngonuk, nge kose mochen kopwe pwan awewe ngenikich pwata ke sani ika pwata ke mefi ena wokisin. Why, met ke, pwata ke aucheani ika pwata stand out ngonuk. Teitei, mi kapi? Kese monneta? Ika pwe kese monneta, iwe sipwe no ngeni Sister Pinky. Iwe, pwan ne pok sefan ngenikich meinisin. Sipwe pwan sopweno ne kinisou ngeni Kot ren pwan amwarar ena kapas mi mor nefinach nepwinei. Mi wor pwan nouch ei nengin epwe pwan wesewesen nefinach met mi pwan touch won nouch ei wokisin ika nouch ei chapter nepwinei. Iwe, ngang upwe ngeni Sister Sanin epwe pwan share met i mi pwan mochen share ngenikich won nouch ei wokisin. Kinisou chapur, kinisou chapur, ewer. Go ahead, go ahead. Okay. Good evening, everybody. Ika nepwong annim ngenikich. Nepwong annim. Me mwen ai upwe sopwosopwono, nge upwe chok akkom apasa ennetin kinisou ngeni Kot ren ach sia pwan tongeni chiechi fengen ngeni kemi ika ngeni kich non ei pwinin. Kinisou ngeni ren mettoch meinisin minne a fang ngeni emon me emon kich. Iwe, met a kon touch ngang non nouch ena reading, ena wokisin 11 ngeni 14. A apasa, ekkewe souasor meinisin ra fori ar angang iteiten ran o ani asor ekkewe chok sokkun asor fan chommong. Nge ekkei asor resap tongeni aworono an aramas tipis. Nge Kraist a aniei chok asor fan iten tipis. Ei asor mi manaman tori feinfeino chok. Mwirin a watiw nepeniefichin Kot. Seni ena fansoun a witiwit tori Kot epwe anomu chon oputan pwe repwe nenien pun pechen. Pun ren ei chok asor a anusochuno chokkewe meinisin mi kuna nimoch seni ar tipis tori feinfeino chok. Amen. Kinisou ngeni ena reading. Pun a men fokkun pwan stand out ngeniei ika ngeni manauei. Pun ewer mi pung mi ennet pun ekkei souasor meinisin won fonufan, meinisin ar kei angang re kan fofori ese tongeni an epwe omusano ach tipis ren. Nge pokiten an Kot ei tong a fang Noun we Anaemon an epwe tongeni etiw won fonufan, iwe a mano fan iten ach tipis meinisin pwe sipwe tongeni musano. Kinisou kechiw. Amen. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Kinisou, kinisou chapur. That's a beautiful, very beautiful verses that you shared to us tonight. Mwareiti Kot ren pwan an niffang a pwan fangono non en. You're still young, but I am very surprised and blessed to meet you. Sia pwan mefi nge mei pwan wor ena tufichin Kot non en. An epwe pwan tongeni nounou en non an angang. Sister Pinky, ika pwe mi pwan wor met ke mochen share ngenikich? Nge upwe chok pwan sopweno ai kinisou ren met pwisin an Kot kapas a pwan touch manauen nouch we nengin. Kinisou ngeni Ngun mi Fel pun met upwe pwan mefi won met ia share pwan usun mi pwan chok touch ngeni ika mi pwan chok kan ngeni according what she shared with us. Me pun ei, ua men pwan kinisou pun me mefin Ngun mi Fel mi pwan amemef ngenikem won met usun ia fen share. Ewe wokisin ren ekkewe asor, ekkewe man, ekkewe souasor ra ani asor nge esap tongeni epwe omusano ach tipis. Nge a fang Jises fan eu chok iwe a unusoch ngenikich. Fan eu chok an fang Noun we Anaemon. Fan eu chok an mano. Nge ngang ua uputiw ikenai, ua tonong non, ua pwan pachenong non, ua pwan mus ren an Jises we mano fan itei. Fokkun mwareiti Kot. Ngang ua men pwan kinisou ngeni Kot ren ach chiechi fengen. Ngang usap pwan uputiw kinisou ngeni Kot ren minne pwisin non ach mokut seni Merika, sise pwan sinei pwe epwe pwan iei masouen ekkei ran sia tonong non. Iwe ua men pwisin pwan touch manauei iteiten fansoun meinisin. Ei me ran iwe Kot mi pwisin akkota an epwe sopweno ne pesei manauei usun pwe ifa usun non an angang. Ngang fokkun emon aramas tipis nge i mi chok sopweno ne pesei pun upwe chechemeni pun i ewe Kot usun met a fen affata ngenikich non en wokisin 21. Era sia ani emon souasor mi tekia, a nemeni ewe imwen Kot. Kinisou pun sia ani emon souasor minne mi nemeni nang me fonufan, Jises Kraist. Iwe, oruan, pwan ena wokisin 25, era sisap nikiti ach eti ach mwichefengen usun ekkoch ra fofori, nge sipwe fokkun apochokuna fengenikich nefinach. Pun sia sinei pun ranin ach Samon a Mwareiti Kot. Ngang usap fokkun ukutiw me kinisou ngeni. Pun ese mochen sipwe tumunungaw nge iei met a men auchea. Non ekkei fansoun, masouen ekkei ran, iwe a chok nau. Iei met a auchea nefinach sipwe chiechi fengen, share fengen ei kapasen Kot. Pun epwe wor ach sipwe apochokuna fengen nefinach. Ngang upwe pwan omusomus ika ai kapas esap ititoch, nge pwisin an kapas mi pin mi manaman epwe wor non netipen emon me emon kich. Upwe pwan share ika epwe pwan wor met upwe pwan share non ekkan minich sipwe tonong. Kinisou chapur, an Kot kapas epwe eti. Kinisou chapur ngenikemi, Sister Pinky me pwan nouch ena emon nengin. Kinisou pwan mwareiti Kot ren met oua pwan wano nefinach. It's really important that we share. And that's why we call it sharing. Pun met sia mefi seni non kapasen Kot, iwe sia share fengen. That way we also learn from each other. Amen. Met Ngun mi Fel a aiti ngonuk ika met manauom a mefi seni ei me ekkan wokisin. Because I may see it differently. I may like another verse, but usun met ekkana ua apasa, ua sani ekkena. And when nupwen oua awewe ngenikich, oua share ngenikich popun me wewen, iwe a men fakkun pwan ngenikich ach kinamwe, ach sia pwan ausening met Kot a pwan fori non ngeni manauach. Upwe niwin sefan ngeni Dailin ika ka monneta. Epwe ngenikich meinisin. Amen. Nge wokisin, kenoch kei wokisin ngang ua wor met ngang ua mochen share ngenikich non ei pwinin. Seni wokisin 3 ngeni wokisin 10. Upwe anneani, iwe mwirin upwe awewe usun met ngang mi touch ren. Sopun 3 a apasa, non ei sokkun ekkewe asor mi fis iteiten ier ra chok achema ngeni aramas ar kewe tipis. Pwe chan kewe niemwanin kou me sike rese tongeni amorano tipisin aramas. Ren ei popun, fansoun Kraist epwe ne feitiw won fonufan a apasa ngeni Kot, kose mochen ekkewe asor me niffang, nge ka fen amonnata ei inis fan asengesin. Kose pwapwa ren kewe man ra keni unusen won ewe atare, are ar kewe asor fan iten tipis. Iwe ua apasa, ai Kot, ngang ei upwe fori netipom usun a makketiw usun non ewe puken annuk. A akkom apasa, kose mochen o kose pwan pwapwa ren ekkewe asor me niffang, are ren ekkewe man ra keni won ewe atare o kewe asor fan iten tipis. A apasa ei, ina mo ika ra asorata kewe sokkun asor mi fich ngeni ewe annuk. Iwe a pwan apasa, ai Kot, ngang ei upwe fori netipom. Iwe Kot a amorano kewe asor mi mes meinisin, iwe epwe siwini ngeni an Kraist we asor. Pokiten Jises Kraist a fori netipen Kot, iwe kich meinisin sia nimenimochuno seni tipis fansoun an asorata pwisin inisin fan eu chok. Ngang ua chusini ekkei wokisin non ei Paipen pokiten aua men touch ren an Jises fangata inisin pun epwe ne emon souasor. Ien mi pwisin aratiw a kakapas nupwen non om we sia ani asor kewe man, kewe kou me sike, kewe niemwanin kou me sike. Iwe Jises a feitiw won fonufan, pun a kuna nge Kot ese tipei ngeni ika ekkewe man rese tongeni repwe omusano tipisich kewe. Iwe i a etiw won fonufan noun Kot we Anamon pwe epwe mano fan iten ach tipis. Iwe i a ereni Kot nge i epwe ne, ereni Kot me ikan nge, ai Kot, ngang ei, upwe fori netipom. Iwe Kot a awora kewe asor mi mes meinisin. Iwe epwe ne siwini ngeni an Kraist we asor. Pokiten Jises Kraist a fori netipen Kot, me kich meinisin sia nimenimochuno seni tipis, fansoun an asor a pwisin fan eu chok. Ina popun Kot, ika ina popun kich aramas meinisin sia mo fokkun kinisou ren an Jises mano won irapenges fan iten ach tipis. A pwan pwisin fangata i pwe epwe ne siwini ekkewe man ngeni i, pwe epwe ne ani asor ngeni ach kewe tipis ngeni Kot. Kinisou, iei chok tapwaren, iei ua kan share, so tipis ika pwan Kot epwe pwisin efeiochu an kapas. Kinisou chapur. Kinisou, amen. Kinisou chapur. All right, so let's see. Easy boy, wor met ke pwan mochen share ngenikich? Sorry, I cannot hear you. Can you say it louder a little bit? Yes, sir. Oh, okay. Kinisou. Kinisou, kinisou. Okay, ion neimi chok, whoever wants to go ahead and talk, Jenna or Jainik. Just so you know, your phone is muted. Okay, there's a verse I like in here, the one I read. It's in Hebrews 10:26. Pwe ika kich mi chiwen chok mochen fori tipis mwirin ach sia sinei minne mi ennet, iwe ese fokkun wor pwan eu asor a tongeni animenimochukich seni ekkewe tipis. I have a question on this. Go ahead. What does it mean when they said there's no asor that can clean our tipis or whatever this thing is? Good question. Now, let me, fan itach meinisin iwe, ena kapas eis at Jainik, era met wewen ei wokisin, era non wokisin 26. Non fosun Merika era, for if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifices for sins. Nge ena kapas eis era met wewen ei wokisin. Sipwe anneani ena kapasen Chuuk. Era pun are sia chok sopweno ne fori tipis, mwirin ach sia fen sinei ewe ennet, iwe esap chiwen wor och asor fan asengesin ach tipis. Okay. Non, especially just in this chapter, iwe, Paulus e fos usun ekkewe asoren ekiek, ekkewe asoren sacrifices. Iwe, throughout the whole year, sokkopaten aramas, especially in the Jewish nation, iwe repwe feito iwe ra wato ar asor fan iten tipisir, ar repwe museno. Nge, within this same chapter, Paul a pwan affata ngenikich nge Kraist, Kraist a pwisin volunteer ika finata nge i epwe wisen ewe asor. Ei asor an Kraist e fori fan itach, iwe e chok fori, iwe era once and for all. We don't need to repeat the same asor every day. Ika Kraist ese pwan need an epwe mano iteiten ran ika iteiten non ewe unusen ew ier fan iten kaworon ach tipis. He only need to do the sacrifice once, and that's it. Amen. Now, to understand this verse, especially verse 26, we should not just stop on verse 26, but let's also read down further to understand the context and the concept in which Paul stated in verse 26. Okay, let's go to verse 27. Janie, can you please read 27 to 28? Iwe nge ese wor och mettoch sipwe tongeni fori, sipwe chok nuokus nge ne weweiti ewe kapung epwe wareto, o pwan ewe ekiek mi eniweni. Epwe nireno ekkewe mi ungeni Kot. Iwe mwirin ruemon are unumon chon pwarata ra, I don't know how to say this word. Anneata. Annetata. Annetata tipisin emon mi purati ewe annukun Moses. Iwe chon tipis esap mo kuna umoumoch nge epwe chok ninnino. Okay, go down to the next verse. Iwe ifa usun ami ekiek usun ewe emon mi oput noun Kot, noun Kot we, ewe mi enimengawa chachan an Kot we etip mi fen animochu. I don't know how to read that part. Ina, ina, animochu. Animochu seni tipis, tipis. Ewe mi kapas mi ngau usun ewe ngunun chen. Ngunun chen. Epwe ifa me wat, oh. Thank you, thank you. I think that's good enough. Ngang upwe tungor ngeni Sister Pinky, kose mochen kopwe anneani ngenikich en puken Matthew sopun 12, wokisin 31 ngeni 32. Matthew sopun 12, wokisin 31 ngeni 32. Matthew sopun 12. Wokisin 31 ngeni 32. Wokisin 31 ngeni 32. Matthew sopun 12, wokisin 31 ngeni 32 a apasa: Iei minne upwe urenikemi, an aramas tipis meinisin repwe musono, pwan ar kewe kapasen turunufas ra apasa, nge are emon a ani kapasen turunufas ngeni Ngun mi Fel esap fokkun musono. Io a apasa och kapasen u ngeni Noun Aramas a tongeni musono, nge io a apasa och kapasen u ngeni Ngun mi Fel esap fokkun musono non ei fansoun ikenai tori feinfeino chok. Kinisou, kinisou. Another verse, ngang upwe pwan tungor sipwe pwan anneani fengeni, is Mark chapter 3, verse 29. Isipoi, kose mochen kopwe anneani Mark sopun 3, wokisin 29. Mark sopun 4, wokisin 2 me 3. Chapter 3. 3. 3, 2 me 3. Pinky, kose mochen saingo chok ngeni wokisin. Efisos sopun 4, wokisin 30. Ousano. Efisos sopun 4, wokisin 30. Upwe tapweto mwirin, sipwe. Ewer. Samol iwin 29. Ewer, Mark 3, wokisin 2 me 3. Iei. Anean. Apasa, nge are emon epwe kapas mi ngau usun ewe Ngunupin, esap tongeni musena tipis. Pun a fori ewe tipis ese much. Okay. Ia, ai nuku mi chok wewe fengen ekkewe ru wokisin sia keran chok wes me anneani ewe non puken Mati. Me ena sipwe anneani. Pwe ren fos usun ach u ngeni ewe Ngun mi Fel. Pwe ina ewe, ina ewe tipis Paipen a era nge ese mus. Are kich mi tongeni kapas mi ngau fan asengesin ewe Sam, ika pwan fan asengesin ewe Nau. Nge nupwen sia tipisinu ngeni ewe Ngun mi Fel, ewe Puk mi Pin a aiti ngenikich nge ina ewe tipis esap tongeni epwe mus. Kose mochen Pinky kopwe anneani ewe. Amo. Ara, ousap ochungano Ngun mi Fel, ewe Ngunun Kot, oua pwau ren tori ewe ran an Kot epwe angasakemi. Iwe, 30. Oh, go ahead, go ahead. E chok wokisin 30? Okay. Non puken Foffor sopun 5 wokisin 3, mei wor ekkewe eupea famini re amomo fonuer. Iwe ra angei monian ewe. Iwe kapasan pwe repwe watiw unusan. Nge nupwen ra etto pwe repwe ne ngeni Peter momon ewe fonu, iwe ra ngeni Peter nge ese chiwen unus, esap chiwen iwe ewe kouk re mochen repwe watiw. Iwe Peter a apasa ngeni Ananias, non Foffor sopun 5 wokisin 3. Foffor sopun 5 wokisin 3. Kose mochen Pinky. Foffor sopun 5 wokisin 3 a apasa, mwirin Petrus a ureni Ananias, pwata ka mut ngeni Setan pwe epwe nemeni netipom, pwe ka chofona ngeni Ngun mi Fel ren om opano och seni ewe moni ka angei faniten fonuom we? Iwe met ewe a fis ngeni Ananias me Safira? Mwirin chok ena chok fansoun non na chok kunok, iwe ir me ruemon ra pung, pungutiw ra mano. Meinisin sokkun tipis mi musuno. Nge ewe chok tipisinu ngeni Ngun mi Fel, mi ina ena tipis ese mus pwisin anon Jises pwan Paulus mi pwan pwisin pwan affata ngenikich non Puk Pin. Pun ach turunufasa iten Jises, ach turunufasa ewe Sam me ewe Nau, iwe Jises mi tongeni musuno tipisin ekkana. Nge ngeni ewe Ngun mi Fel, iwe ese tongeni. Let me try to explain it in a more simpler way so we can all have a better view of what that means. Nengeni ewe wokisin non puken Efisos sopun 4 wokisin 30. Nge a apasa pun sisap achou netipen ewe Ngun mi Fel, ewe Ngun mi Felin Kot. Pun sen ewe Ngun mi Fel iwe Kot a paunikich. Ren chok Isipoi me Sanin, ika pwe rese weweiti ei kapas paunikich. Iwe, na pau ese kan ren neman. Era oruan fos iwe mechen, mecheni. Mecheni iwe en si put a mark on it so that people will know that they're not supposed to touch that or that belongs to whoever. Just like a ring on your finger. Ena ring on a finger a pwan wewe ngeni och mechen ika ewe pau. Nupwen ka pacheta, then you're saying that my body belongs to my husband or my wife. So what Paul means in Ephesus sopun 4, verse 30, he said that through the Holy Spirit, God seals us. Kot a wata an we esisin ika a paunikichino through the Holy Spirit, through the power of the Holy Spirit. So when, for example, when Jesus returns, pwe epwe angei noun kewe aramas, iwe Jesus will see the ones that the Holy Spirit has already sealed. And ekkewe chok ir mi sealed by the Holy Spirit, ikkenair kewe Jises epwe angei. Nge ekkewe me nukun that they do not have the seal of God or the seal of the Holy Spirit, nge ra fen angei ewe mark. This is, usap akkom tonong non na. Nge ekkewe chok ese nom rer ewe seal of God, iwe ir repwe mano feinfeino chok. So in this context, non ei wewe, pun ewe tipisin u ngeni ewe Ngun mi Fel, that's the sin, ina ewe tipis ese tongeni epwe musono. Ren, ngeni aramas ese pwan nifinifin. Iwe, a men chommong pwan awewe ren ei wokisin nge, this is what I believe, how it is to grieve the Holy Spirit. This is not entirely what it is, but one of the ways. Chechemeni porausen Satom me Komora, sipwe pwan chechemeni ewe pinon Noa. Pukepin a pwan pwisin aiti ngenikich pwe nupwen Kot a feitiw fonufan pwe epwe pwisin atona Satom me Komora, iwe a pwisin wesewesen kuna ren mesan ewe tipis ra nonnom non. Ese chiwen wor nenien ewe kapasen Kot, ese chiwen wor nuokus Kot, ese chiwen wor ewe memefin niwinsefan seni ar tipis. What this means is that ewe angangen Ngun mi Fel non manauer ese chiwen wor. Ese chiwen wor memefin ewe Ngun mi Fel ren ar repwe ekiekin niwinsefan ngeni Kot, a apwangapwang. They do not feel the presence of the Holy Spirit anymore working in their lives. Therefore, God has respected their choice. Mei pung pwe Ngun mi Fel mi etikich fansoun meinisin, mi anisikich ach sipwe make our decision. But that's the thing. They have closed their hearts. Ra fen esipwano netiper. They have made their decision to go against God. Iwe, pokiten Kot emon Kot mi tong, He doesn't force the people, He doesn't force their choices, ar repwe niwinsefan ika niwin ngeni Kot. But with respect, iwe Kot a fen nikitano. Kot a apasa nge, if that's your choice, and I respect your choice. If that's what you want, I will respect that. Iwe Kot ese pwan chuen owesi an epwe ekkesiwin ika try to help ewe individual an epwe realize nge what he or she is doing mei emweningau ngeni pwe mi tongeni sopwongau ren. So, going back to the verse, eto Ipru sopun 10, wokisin 26. Now, listen carefully. Listen carefully, ika nupwen epwe ring. Era, for if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Nupwen sia fen sinei met mi ennet, met mi pung, sia fen sinei ewe manau mi murinno, nge sia wesewesen finata. Those are the key words, willfully. Sin willfully. Sia wesewesen pwisin finata non manauach pwe sipwene manaueni manauen tipis. Iwe, Paipen e pwisin aiti ngeni, nge ese chiwen wor asor fan iten omusomusen ena tipis. Meaning, ren ewe eu tipis tongeni musono. Nge pwata ua nuku pun e fosun ewe Ngun mi Fel, ika tipisin ngeni ewe Ngun mi Fel pun ika si anneanati wokisin 27, 29. Yes, wokisin 29. When you go down to verse 29, si nengeni nesoponon na, iei na Paul e refer ngeni. Let's just read it together, ah? Non fosun Chuuk. Oupwe ekieki epwe ifan me watten niwinin tipisin emon aramas mi itengaua ewe noun Kot o owengaua pinin chanen Kot we pwon a kuna pin ren. A pwan turunufasei ewe metenan ngunun umoumoch, which is referencing to ewe Ngun mi Fel. Ena ngunun umoumoch ika si pwan wor non ekkoch noun fos iwe, the Spirit of grace. The Spirit of grace. The Spirit of grace. Iwe ina pwata sia nuku nge Paulus e refer ngeni ewe tipisin ngeni ewe Ngun mi Fel. Omusano ren ach sa pwan carry tamei ena ach we ponueni ewe kapas eis. It's impossible for me just to ponueni ren just by one verse. We have to go through other verses to ach sipwe tongeni weweiti menni ena tipis ese tongeni mus. Sara iau ita fenen. Iwe, kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren ekkewe aninis sia pwan share fengen nefinach. Ngang ua men wesewesen mwareiti Kot ren met oua pwan wati nefinach ach sipwe pwan kaeo fengen seni pwisin emon me emon. Met e kan stand out ngeniei me non ei wokisin, iwe, I cannot pick just one verse pwe iei ei chapter fen pwan mwetei ai ua kan anneani ikenai. Iwe, ngang mi fen non poputan ei ier, ika nesoponon ewe ier 2020 ngeni poputan ei minafon ier. Iwe, ua fen kan study-ni usun ewe imwenipin, me angangen ewe imwenipin in the Old Testament. Iwe, to my surprise, iwe Paulus mi pwan fos usun ewe imwenipin. Allow me to just share with you some pictures. Chok an epwe kan pwan, ifa, elaborate more. Met ngang mi nipwakingaw won nge a wor non ach anean nge Kot epwe pwisin pwan, ifa, iwe aiti ngenikich. Let me try sharing my screen. Share screen with you guys so we can all see it together. Iei, a kan start up ne iei slideshow. Can you guys see what I'm, ena mettoch ua share won ena screen? No? You're muted. Yes, sir. Oh, okay. Okay. Now, iei ei sasingin ewe imwenipin won fonufan Moses me Aaron re angei me ren Kot. An Kot a ngenir pwe repwe fori ei imwenipin pun ekkewe chon Israel meinisin repwe fori ar angangen asor, ar angangen pin ngeni Kot non. Let me use other pictures that are clear. Sipwe tongeni kuna chu. Okay, ena mwan, non ei sasing, iei re kan era high priest, ika iei ewe re kan era souasor mi nap. Iei foutan nupwen epwe tori ewe fansoun achacha, ewe fansoun atonement. Ewe ka fan non ew ier. Fan iten tipisin, ika enimenimen ewe imwenipin, fan iten tipisin unusen ewe muun Israel. Iwe ami mi kuna en, ifa we, en sasingin. Ena ekkei, ekkewe ikenan ien ewe nenien sacrifice ika ia repwe angei nour sike, ika oua kuna ekkan ruemon mwan re emon euta emon fotopwasuk. Ena chon fotopwasuk ina ena chon etto pwe epwe fori an ena angangen asor. Iwe epwe kan sinota tipis won en sip ika sike, nieno en sike a angei chan, iwe ra tonu ngeni nepekin en antare ika en asoren tipis. Nge a angei ena nam ika ena inisin ena sike iwe ra wata ikenan. Iwe, ru kinikinin non ewe imwenipin. Iei ei, ika ien high priest ika souasor mi nap e nom ie, iei re kan ita ngeni ewe neni mi pin ika holy place. Holy place, iwe ikenan ekkena ruemon chon nang re nom ie, ika iei re ita ngeni ewe neni mi unusen pin, most holy place. Iwe, ena saram nefinen ekkan ruemon chon nang, iwe ien en saram mi wewe ngeni Kot ika Jises, iei ewe Shekinah glory. Kot a apasa nge repwe fori en imwenipin pun i epwe nonnom nefiner, iwe ien nenian en. Ien nenian en. Fan non ew ier en high priest epwe tongeni tonong ika ie non en most holy place. Chechemeni me non pwan puken Ipru, nupwen Jises a mano, a wes ewe sacrifice, iwe a niwinta nang, iwe pwan ra mommot nepeniefichin Kot. Iwe ina pun neto won en right side ika left side of en high priest, oua kuna ekkan ru chukun pinawa mi chok nonnom fengen. Iwe iei pwan wewe ngeni, oua chechemeni Jises a apasa nge i ewe pinawan manau. I am the bread of life. Iwe nupwen Jises a uta non ewe imwenipin, iwe uta non en holy place, iwe one of these bread symbolizes ewe Kot Sam me ewe Kot Nau. Nge kich mi sinei pwe Jises era nge i a uta nepeniefichin Kot. So whatever stays on the right side of menni chok bread, iwe that's where Jesus is sitting. Iwe oua chechemeni ewe veil ika ewe makakun non ewe imwenipin. Iwe ien, ewe epwe kapafesen nupwen Jises a mano won ewe irapenges. Iwe, ikenai, sise chiwen nouni emon aramas emon souasor, pun ikenai Paulus a era nge Jises, i nouch souasor mi nap. Iwe nupwen Jises a feita seni fonufan, a ete non nang, iwe iei ewe akkaewin phase e tonong non, ena ngang ika ie, iwe ikenai a tonong ikenan ie nge a nonnom ren Kot, nge a sopweno me tuttungor fan itach. So it's really interesting how we study the Old Testament, how Bible a layout-ini ewe sanctuary. Ita me rech nge epwe namot ngang iei sia tonong non New Testament, ewe Paulus mi kapas usun. Pun ikenai Jises iei a winiti nouch ewe souasor mi nap. Iwe i a wisen angang fan itach. Ese chiwen emon aramas won fonufan, nge a Jises pwisin i. I a wisen awora ach ifa ewe intercession, ika achacha ngeni ewe Kot Sam fan itach. Stand for. Menni? Content. Iwe, omusano, let me just share my screen again, pun Uncle Piu epwe eriki mochen chok pwan, sipwe pwan affata fengeni nefinach, pwan met wewen en content non en holy place. En ekkei, won en content, mei tongeni epwe refer ngeni ewe Ngun mi Fel. Mei tongeni epwe refer ngeni ewe Ngun mi Fel. Chechemeni nupwen a tori ewe fansoun Pentecost, iwe ra kuna ekkewe ekkei ra 30 wor nge ra usun era tongues of fire. Tongues of fire. Iwe ina wewen en content. Fufoch. Fufoch content. Seven spirits of God. Non puken Pwarata ewe fosun ewe seven spirits of God nge we're not gonna get into more details about that, but it's gonna take a while. Different story. En altar ika ren en souasor mi nap, iwe era altar of incense. Ewe ne mi pwokus. Iwe ien e kan wewe ngeni ach tingor nge iotek. Nupwen sia kan tingor ngeni Kot nge an ekkewe mi pung iotek a wewe ngeni och ne mi pwokus ngeni Kot. Nge Kot mi etiwa. Nge at the same time, pwan ewe Ngun mi Fel mi pwan wewe ngeni ewe oil. Oua chechemeni porausen ekkewe 10 fopun, nimmen ir mi tipachem, nimmen rese tipachem. Iwe ekkewe nimmen ra niwin sefan pun a it, a pwa ekkewe oil, which e kan reference ngeni ewe Holy Spirit. Iwe ra lost ekkewe nimmen, nge ekkewe nimmen mi chok chuen kukkunuru ena pokiten ewe Ngun mi Fel. Iwe ina met Paipen mi kan pwan anonnoi en oil ngeni ewe Ngun mi Fel. Amen. Mei wor om kapas eis, Pinky? Kinisou, kinisou, pun sa men wewe chiti. Era wewe. Oh. Iwe, pokiten ngang ua era nge ien ena saram ikena nukanapen ena ruemon chon nang, pokiten ua era nge ieni Kot ika ieni Jises, pun ina sipwe no ngeni puken Pwarata. Pwarata sopun 16, wokisin 17. Pwarata sopun 16. Wokisin 17. Pwe anneani seni ei screen era. Mwirin ewe efumonun chon nang a ninatiw sepian ewe non asepwan. Iwe mwenien emon mi neuomong a tou seni ewe mwattun king me non ewe imwen fen. Non ewe imwen fen. So, ena nenien mwattun king e nom non ewe imwen fen. Ei nupwen ekkewe seven last plagues ra tori fonufan, iwe ekkewe riaffou epwe tour ngeni ekkewe aramas meinisin rese etiwa, ika rese nikitu ngeni Kraist, nge nupwen a wes meinisin. When the seventh angel a wes o ninatiw sepian ewe, iwe nupwen a wes ekkewe plagues meinisin, iwe era emon e nom non mot won nenien mwattun king, kich mi tongeni assume-ini pun Jises ena ika Kot ena, iwe ena nenien mwattun king e nom non ewe imwen fen. Iwe non ewe picture Kot e ngeni, ifa, Moses, nge an ewe nenien mwattun king e nom non ewe imwen fen. In the most holy place, non ewe neni mi unusen pin, ikewe ia Kot e nonnom ie. So that's the key, ikewe ia Kot e nonnom ie. Nge ika ie Kot e nonnom ie, this is just a picture Kot e ngenir pwe repwe kapini seni ewe imwen pin e nom non nang. Iwe, a pwan iwes pun ach worship ei. We didn't know that it's gonna end up like this. End up ach sipwene ekis tonong non ekis Bible study nge si chok kan wano ekkei pwe fan iten Paulus mi kapas won, nge ach sipwe pwan weweiti met Kraist a fori ikenai fan itach. Many believe that Kraist a chok mommot, ese chiwen wor met e fori. Nge a, Kraist nupwen a eta nang iwe a angang fan itach. An angangen amanaua kich, mi chiwen chok sopweno. That's why he become the high priest in heaven, so he can continue his ministry of priesthood for our sake. Iwe, ina pwata ua mesani unusen ena sopun, the entire chapter, a kapasen ekkewe asor, nge a pwan kapasen Jises, pun a chok asor fan itach, iwe a pwan apasa nge Jises a winiti nouch ewe souasor mi nap. Iwe.